Чуна пырса тивекен спектакль. Ҫапла хак пачӗҫ Ҫамрӑксен театрӗнчи «Куккук куҫҫулӗ» постановкӑна куракансем. Ӑна сцена ҫине кӑларас тесе артистсем, режиссерсем, художниксем уйӑх ҫурӑ тӑрӑшнӑ. Декорацисемпе костюмсем хатӗрленӗ. Вӗсен мӗнле ӗҫ пулса тухни пирки пирӗн сюжетра. Куккук куҫҫулӗ чӑваш халӑх писателӗн Юхма Мишшин чи паллӑ романӗсенчен пӗри. Ӑна иртнӗ ӗмӗрӗн вӗҫӗнче ҫырнӑ пулин те вӑл паян та хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатман. Тӑванлӑх, ӑшӑлӑх, юратупа ҫухату спектакль кашни ҫынна ҫывӑх туйӑмӗсене хускатать. Эпӗ спектакль тӑршшӗпех Михаил Николаевич Юхмапа юнашар лартӑм. Вӑл ҫӗнӗрен ҫав хӑйӗн ҫырнӑ пьесӑна тепӗр хут вӑл веҫ хӑйӗн витӗр кӑларса, веҫ пӑшӑрханса пӗтсе ҫавӑн пек куҫҫульленсе ларчӗ. Питӗ чуна пырса тивекен спектакль. Артистсем пурте вӑйлӑ вылярӗҫ. Чуна пырса, ҫавӑн пек кӗрсе кайса, чӗрене хускатса куҫҫуль кӑлармалла вылярӗҫ. Спектакль режиссерӗ Раҫҫей Федерацийӗн тата Калмӑк Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Борис Манджиев. Пысӑк ӗҫе сцена ҫине кӑларма Мускав драматургӗ Михаил Башкиров та пулӑшнӑ. Вӑл романа ятарласа сцена валли хатӗрленӗ. Тӗп сӑнара Алибай рольне Дмитрий Михайлов артист калӑпланӑ. Сюжет тӑрӑх вӑл вӑрҫа тухса каять те тыткӑна лекет. Унта нумай вӑхӑт хӗн курса пурӑнать. Вӑрҫӑ вӗҫленсен ют ҫӗршыврах юлать, ҫӗнӗ ҫемье ҫавӑрать. Апла пулин те тӑван килпе ҫыхӑну татӑлмасть. Ҫулсем иртсен шӑпа ӑна каялла тавӑрать. Тӗлӗнмелле хитре спектакль лартрӗҫ. Хитре тесессӗн хитрех ӗнтӗ, анчах та ҫав тери синкерлӗ кунта пӗлтерӗш. Мӗншӗн пӗрремӗш тӗнче вӑрҫи, иккӗмӗш тӗнче вӑрҫи тата пӗр ҫыннӑн ик ывӑлӗ. Пӗри чӑваш арӑмӗнчен, тепри нимӗҫ арӑмӗнчен. Иккӗшӗ те вӑрҫӑра вилеҫҫӗ. Вот хальхи паянхи кун, кунта пирӗн залра паянхи кун ҫемӗк асар-писер саманара ҫак спектакле курса ларакансен нумайӑшӗн куҫӗнчен куҫҫуль юхрӗҫ. Эп хам та аран-аран тытса чартӑм хама. Ун патне вилӗм килнӗ тет. Анчах та старик каланӑ тет ӑна. Ма халех вилес килмест-ха? Тӑхта тесе каланӑ тет. Эп халь ывӑлсене те авлантарман. Куракансем артистсен ӑсталӑхне пысӑк хак пачӗҫ. Унсӑр пуҫне паха костюмсем те илӗртрӗҫ залра пуҫтарӑннисене. Сюжет йӗрӗ те питӗ кӑсӑклӑ, тарӑн шухӑша ярать. Эп ӑна кӗнекене вуласа тухнӑ. Мана питӗ интересно пулчӗ. Театр кунта та пӑхма и вуланине те питӗ интересно. Тӗп сӑнарсем пирки каласассӑн вӗсем ҫав тери пултаруллӑ пулни курӑнать. Унсӑр пуҫне тата режиссерӑн ӗҫӗ ҫав тери курӑмлӑ пулни паллӑ пулчӗ. Курнӑ хыҫҫӑн эп халь ман никак сивӗнсе ҫитейман, ӑшран тухмасть. Мӗн тери пуянлӑх, мӗн тери тарӑн шухӑшлӑ, мӗн тери режиссер. Эп маншӑн шутлап, ман ӗмӗрти, наверное, чи пуян режиссер вот. Тӗлӗнмелле. Спектакль хыҫҫӑн куракансемпе артистсем постановкӑна лартакансем ҫӗнӗ ӗҫе пӗрле сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Николай Семенов.